Sur les rives du fleuve Sénégal, là où l'eau dicte le rythme de la vie, une tradition se perpétue depuis des siècles. Celle des Tchoubalo, les pêcheurs du Fouta. Gardiens d'un savoir ancestral, ils vivent en harmonie avec le fleuve, tissant un lien profond entre nature, culture et identité. À travers leurs gestes, leurs chants et leurs récits, se dessine l'histoire d'un peuple dont l'existence est éminemment liée à l'eau, source de vie et de mémoire. C'est dans cette terre de mémoire qu'est le Fouta Toro que le village de Ngaoulé se distingue, berceau des Tchoubalo, dont l'histoire reste intimement liée à une figure emblématique, Penda Sarr, symbole de courage, de transmission et de fidélité aux valeurs du fleuve. Le fleuve Sénégal, long de plus de 1700 km, est pour les Tchoubalo un père nourricier, un guide sacré, mais aussi un espace à respecter. Chaque geste de pêche y est codifié, chaque saison observée, chaque espèce de poisson connue. Selon les Tchoubalo, le fleuve parle. Il suffit de savoir l'écouter. Quand les eaux montent, il faut patienter. Quand les poissons se cachent, c'est qu'ils ont peur. Mais dans cet univers aquatique règne aussi un autre maître, le crocodile. Contrairement à ce que l'on pourrait croire, les Tchoubalo ne les craignent pas de façon panique. Il existe entre eux et les crocodiles une forme d'entente tacite. Pour eux, le fleuve est un être vivant. Si tu le respectes, il te nourrira toute ta vie. Dans certaines zones du Fouta, des légendes racontent que les anciens savaient parler aux crocodiles, les saluer, les respecter. Attaquer un crocodile sans raison était considéré comme un sacrilège. Et bien souvent, les crocodiles eux-mêmes semblaient respecter ce code. Les enfants Tchoubalo apprennent à manier la rame, à reconnaître les signes du vent et à lire le courant. Ces Tchoubalo eux-mêmes continuent de défendre la pêche raisonnée, la sagesse des anciens et le respect de la nature. Leur présence rappelle que le fleuve n'est pas qu'un cours d'eau. Il est mémoire, il est vie, il est spiritualité et il est survie. Et tant que les Tchoubalo rameront en silence à l'aube, le fleuve gardera son âme. mi tiisi annabijo Allah mi tiisi nena mi tiisi baba mi tiisi ceernam tiisi ceerno mo rokkunomi jawdi hokkimi gandon Allah mo sadi wakkal kabi billahi mboɗo wakkiliɗo Allah mboɗo haɓa e boɗɗo somi feeñe mo wiyonne komin Allah waɗi malayka feeñe bodi bodi saka saka mo taw samba jantal man yidde lika moƴƴo debbo yahamɓe ko minema moƴƴo baba. Dans le silence des eaux du Fouta, les Tchoubalo rament encore. Leur présence nous rappelle que le fleuve n'est pas qu'un cours d'eau, mais une source de vie, de culture et de spiritualité. Et tant que leurs filets danseront à la surface, la mémoire du fleuve vivra.